Chini Delhi obhijan no twiwi chwng je tini 2 tarik o salo chini Delhi obhijan o je phainai rok, chini warriors rok, tei norok media rokno puila nani kha kaham hamjakmani tini hai hor jorao. Tamni bagwi hinkhe chwng jotono sai mano, norokni press ni bisingtwi jotono nugwi tongo. Chwng tini 3ta, sarikni 3ta ni simi, tini 2 tarik, sarikni 3ta ni simi chwng je Delhi ni je train station o chwng rona khlaimani, tabuk sak jora chwngni oro je train jatri rok khub kaham kheno choli tongo. Kisa kisa problem wngkha, abo norok jotono nugwi mano, ekhe khwnai phano mankhwna. Problem obono je Delhi ni je chwng phailaiwi, je chini andolon pai phaiwi, andolon pai phaiwi train kalainani thangtani kwbangma chini je jatri rok manwi rok paikha, agi kaisa bag wngthini kebo ni duita, kebo ni tinta hai wnglaikha. Abo hai paimani pore kalaina phuru kisa problem wnglaikha. Phiyaba chini train tabuk se ekdom susto kaham, kunu phano problem kwrwi, kaham jora twi chwng tabuk naikani khlai toro. Ang oro pura daityo nawi chini oro je bishes khlai youth ni tongo, borok bai chwng daityo nalaiwi belai khe samung khailai tonglaio. Kunu phano problem kwrwi, kisa misa problem tongo, kebo kuchugo, kebo lumo, bokhorok sao, obo hai tongnaino. Aboni bagwi tabuk se jora kunu problem kwrwi. Boni bagwi ang obo hai kheno hambai ma rwo je chini jara je jatri o tongnai rok, tabuk rok chini warriors rok, borok belai khe kok khwnai chwng discipline ni babe no chwng choli tongo. Chwng oro ang totally koyekta room visit khai naikha, koyekta chwng bogi o visit khaikha, IPFT rok bai bo chwng thanglai kok rok akorok salaikha, belai khe kaham khlai tabuk sak jora, chini oro kunu problem kwrwi, kaham kheno choli tongo. Boni bagwi ang koyo, chwng je sokya sak chwng daityo twiwi samung khlaiwi jotono no chwng chubawi je mansak chini je khomta tongsak chwng chubawi samung khlai par khlai tlangnai hinwi Maharaj ni kunu motei, Maharaj ni image kunu motei o jaga o hamya kok ya tei hamya wngya tei khe chwng daityo nawi samung khai tongo, aswkno hambai. Chwng tinini 3ta chwng Delhi ni simi start khlaio. Chwng 4 tarik horni bisingo chwng soinai hwnwi asa khlaio. Jodi train late wngkha hwnkhe 5 tarikgo phano chwng sogwi mano. Karon abo kunu sure khe chwng saimaya kho tabuk porjonto. Kaham kwrwng khlaino chwng sokpaiha. Phaitani-o kisa kisa jagao chwng borok rokno adjust khlainani kisa problem nugwi mankha, karon kwbangma borok tongmani, Delhi o thangwi baksa borok kisa misa manwi paimani bisingtwi kwbangma bag wngwi thangkha, hwnkhe o jagao kisa misa space tongmani abo full wngwi thangkha, hwnkhe jaga rwnani kisa osubida wngphano tabuk jora tei chwng jotono adjust khlaikha, chini jara warrior tongnai, chini jara chini leaders tongnai, chwng kok salaimani bisingtwi joto jagao chwng adjust khlai dai rwkha. Hwnkhe belai kheno tabuk kaham kwrwngno borok achuklaijak ebong kaham kwrwngno thunai thui tongo, chanai chai tongo, omo hai khe tongwi tongo. Belai kheno tei kaisa sana muchungmani, chwng Delhi o thangwi je protest khaimani, sitting demonstration no, abo motamuti success no hwnwi mano. Karon aswk norok nugwi mankha, norokni channel rogo bo norok phunukha je aswk MP rok chini bisingo sokpaimani, borok bo sai khna rwkha je, he, chwngbo norokni Greater Tipraland no chwngbo somorthon khlaiyo hwnwi. Abo baino 50% chini solution wngwi mankha hwnwi chwng kha khlaio Bubagrani bisingtwi. Abono chini langma, abono chini dophano mwthangnani langma hwnwi chwngbo uansugwi manmani bisingtwi, chini Bubagrani bisingtwino chwng Greater Tipraland swnamnaino swnamnai hwnwi Bubagra je kok rwmani, o kok soi soino wngwi tongo. Chini borok dophano ang kaisa kokno kwcharwna muchungo, omole abo se je norokbo je kwchwng kuphur kormo khlai tongnai, chwng tabuk thansa wngwi chini je Greater Tipraland hwnnai chwng ma sanlainai, hwnkhe chwng daktino mannai hwnwi ang o kokno kwcharwna muchungo. Belai belai khe hambai. Tabuk se jora tei Bharat ha kotorni bisingtwi kunu message rwdi rokha borok? Bharat ha kotoro chwng chini je proposal je thangwi rwmani, tabuk porjonto chwng kunu message maya kho, kintu chwng rwui tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi motamuti chwng success wngnai hwnwi chwng kha khlaio. Acha, norokni aswk kwbangma borok 15 theke 2000 ni bisingo aswk borok kwbangma norokno manage khai tongkha, norok bahai khe manage khaiwi charwi khanwi bahai khe tongkha, saboni norokni o mane bisingo sabo nono help khaiwi aswk borokno help khaiwi tabuk phirogwi tong toisa lukurokno? O jaga o sana muchungo chini jara youth tongnai, chwng tongnai jotto chini leaders rok jottono control khlaibaio, ebong chini Maharaj ni mwkhangno naiwi borok bo chini korokno, chini kok je tongmani abo khnao, aboni bagwi belai kheno tongthogo. Jottono je kok samani borok soi soi kheno o kok narago, ebong chwng jodi kunu karone problem wngkha hwnkhe chini omo kaisa tongo, walkie talkie hinwi tongo, abo baino chwng kok salaiwi je jagao problem tongo o jagano chwng solution khlaio, eba kunu jagao jodi kwlangjagwi thangkha hwnkhe chwng borokno kok samani bisingtwi chwng borokno train no kisa bathak rwgwi phano chwng dawi kaham kwrwng khlai twlangwi tongo.